a-t-il dans les yeux cet occulte affluent? Des larmes, filets d'eau, ruisselets qui se mêlent au tranquille étang bleu pâle de la prunelle. Sources qui se divulguent en discontinuant. Chapelets égrenant, gouttes accumulées. Par les vitres, un peu de pluie à granuler ont un trouble semblable, et tout s'y brouille ainsi. Mais pourquoi, mais sous quelle influence secrète, cette eau des pleurs amers est-elle toujours prête? Ce n'est pas que pour un malheur, pour un souci, même pour rien. Pour un orgue triste, une fuite de nuages, des lys qui meurent sans emploi. La source qu'on croyait capter au fond de soi, jusqu'au plein air des yeux est de nouveau déduite, et ses gouttes, colliers d'âme désenfilés. Or qu'il les filtre une à une, ces larmes nues, élixir de douleur, et dans quel cornu, et qui cristallisa leur mystère salé en l'émiettement de semblables globules? Quels sables sont en nous? Quel puits intérieur d'où montent, en crevant, ces pleurs comme des bulles? Ou bien le crâne est-il une grotte en moiteur, d'où sourdent ces stalactites intermittentes? Ou donc le réservoir des pleurs, agrégat d'eau? Quel circuit jusqu'aux yeux, au long de quelle pente? Ou donc, sur quel penchant du cœur, sur quel coteau, les vignes dont le vin remplit ses burettes, pour la messe de joie ou la messe de deuil? Sens divers et confus qu'ont les larmes muettes, peut-être sans raison autre que baigner l'œil d'un liquide qui vient de l'âme, et s'y fiance, pour en rendre plus bleu et clair la faïence.